Ringphālāka. Maringphā. Phāye. Ringphāye, ringphāye. Luita Phanit kaji hi iwui vang aja hi valedictory function li ungkazang hi ringphālāka. Haokaphokli Tamenglongli zanghaokida haophokwui pā chiya mazangrarthui. But kakup tangwan nathumwui sākahaiwui athā athei katonga chi aja chitheiki jihaokida hithangwan ina zangkhangaina. Khuwui Phungchamwui headman, hiwui VDC wui chairman kala awui member sing, hangvubing, Shanao Longwui phungda khaleibing, mayar ngalāwui thanzatdat khaleibing, chieina yarui katonga, church wui pastor, pastors kala deacon bing, Varangaiwui khu chairman kala khuwui kathānabing, Phalingwui ram eina ungzangda khalei, chieina khongnai khangatei khangateili Paorei kala hiwui khangnai khubingli, bingwui eina ungzangda khalei katongali iwui salam midalei. Kala chi ngarumda iwui NPF wui party wui leadership katonga hili ungzangdalei, arui division wui runo, chieina unit wui runo, chieina arui constituency bing represent sāda khalei, tarākha zangda khalei hi ringkaphā phongshokdalei. Iwui Tangkhulli i taplāk eina hānghaoga. Thākahai kha nathum bapta luimara. Chieina khu hipa hili ungzangra da ina ngasotnaobingli kahāngli iramshongwui Mao kala Maram, chieina arui Zeliangbing, Zemeibing, chieina Liangmaibing, ishi Senapatili pamda khalei mibingla, kathānabingla, athumla ungzangngai, khu chi yangngai. Da chimang maningla, arui Tengnoupal shong eina Maringbing, Shanao Longwui kathānabingna, chieina ashi khu akhawui akhavāla ungzangda athumla katongana Phungcham kajipa hi theingai. Khiwuivang eina khalei jiakha, Phungcham meaning rarmeithui kahai ram akhana kajipa chi athumna shālaga, ishi, i hi ila Mao eina unga. Mao hi Makhel chi nathumla shāhairara. Makhelwui eina ithum Nagabing hi ungzanglaga chieina ngapak kashok, ichichāwui ramshong thāda thāda, all directions li vākahai kajipa chi iwui ramshongna. Chiwuili Tangkhul mang maningla, Zeliangrongbingla, chieina ishi Marambingla, or Angamibingla, Chakhesangbingla, or khangatei khangatei, hithāda ngapak ngashokser hailaga, thāda ithum hi chiwui eina ngapak kashokna. Chiwui hishong eastern side li ungkahai hi Phungcham hina khare chammeithui meaning rarmeithui kajipa chi shālaga, athumla cho vālaga ngaso yangsa, ithumla yangngai, theingai, ithumwui ngaleiwui eina shoklaga thāda, kathāda pānda leikhala chang da theingai haoda athumla, athumwui ningyāng zanglaga thāda ishi ramli ungkazangna. Zanglaga nathumna arui tradition wui performance sāda khalei chi katonga chi yanglaga theilaga ringphālāka. Malung katunga, kajiya, khiwuivang eina hikathā apam hili rimeida, achā khararna matheithukhala chang, iramshongla hi tamlaga ungsākapai chi da kakhuina. Ila Tangkhul ngalā khui, ipreiva hi Tangkhulna. Tangkhul chi kachi chiya Somdalwuina. Athang chi aming chi hoshoklaga Apinao Somdal kajipa ipreiva sāhaoda khanishi mavāluisa da mavāngasak china. Ala Somdalwui einana. Da chithāhaokida ana Maoli phuvāra, ina vālaga ali iwuili unghaolu da Maitonphi eina Shimreishang thāda vālaga awuili kharumlaga, cho ili Maoli vāhaosa da kaho atam chili kaikhanava, as, kharaoli vālaga khi sālui. Chiva tonlāk kahai khu apamna da mi kaikhana hānga. But awui ashāvā kharar akhana hānga. O inaongalāva, na Maoli khavā chi na makhananglāklu. Awo ayiwui apamli, nawui haokaphok apamli unglui chiko chi, chiwui vang eina na vāhaolu, ringphālāk eina vālu, sokhami chi khuilaga Mao ngaleilila yaosanghaolu da awopa china hāng chieina ala ringphālāk eina ungzanga. Kachang kachangda ana iramli ungzang kahai thili Mao kachi tribe hi, hila sokhami tarākha phanga, tarākha samphanga, MP akhala samphanghaira, nathum marakli aja ungzangda lei. Inili nao mathālāk kahai nao kathumla miya. Chieina aruiva iniwui aru tharuk leihaira. Manganuithura. Hikathā atam hili Phungchamli ungzangra kachipa chi kachangkhatna. Ringphālāk eina ungzangngailāk eina ungzanghaokida ithumwui ringkaphā hi kachangkhat phongshokda lei. Varena hāngkahai thāda khareliva awo ayi atamli nathumna chishong eina hishong ungzang, ungzanglaga arui banyan tree chi khi hodo Tangkhul tui eina. Banyan tree. Khaora, khaora rong chi, khaora rong chi arui tangtangli leiya da hānglaga athang chi azinglila i akha theiya. Apam khangatei tang khangateilila leiserda leira da i shitsanga. Khaorao thing chi iramshongla makhelli kahaka khalei. Chi athumna kahāng hi makhelli ungzang khaleolaga chipa chi linghai kasāpa chi arui tangda khai haina mari eina chili masāzupaimana. Matuteklākmana. Chipa chi aruila rarlāk eina rarnahaida ahāng akha hishong tekhaiakha chi, chishong leida khalei mibingli hāngunglaga, o, hithāra ko da hāngunglaga, thāda gena chi khi hoda? Holiday declares. Gena chi mathei do. ꯑꯗꯣꯝꯒꯤꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯦꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯀꯌꯥꯝꯁꯨ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ Chieina chithāda hishong eina tutekhaiakha hishongwui mili vaoshokmi, chithāda warning pa chi mi. Chieina chiwui arongpa chi theilaga chieina kathei chiva, ishi hi kachangkhat arong akha eina, athā akha eina, avu akha eina shok kachang kho, ishi hi miyur akhana, miyur akhana, ashee akhana, ning akhana, malung akhana, ithumwui vision akhana kachipa chi chieina sākachitheina. Chieina arui tangda iramshong makhelliva arong chi kahakana, haknaida marak marakli rarnaida katekla leiya. But chikathā chi aruiva Vareshi sāser haokida, chikathāwui superstition chiya maleithura. Ina hāngkhangainava, achā khararva chithāda Mao shong eina hishong khaungna. But hithāda spread sāmamān, spread sāmamān, nathumna iramshong hi chithāda shongfawui ngalem sāhaokida iramshong hi kachara pāshi sahebshi missionaries bing hi iramshong ungriya. Unglaga Varewui lukhamashan hi ithumli hānglaga tammilaga Varewui shong onkhavai da kaho atam chili ishi awo ayi mibingnala Varewui lukhamashan pa chi maningchāngthuda athumli kasham haowa. Kashamlaga kachili vāhao, Tangkhul ngaleili ungzanghao. Tangkhul ngaleili ungzang kahai thili, Tangkhulbingli kayākha khamathā, kayākha themthang khamei shokkahai, kayākha reisang kahai tribe akha sāhaira khala kachipa chi, Varewui lukhamashan, Varewui leikashi, Vareli theikharewui chiwui athā china kachipa chi ina thei. Chiwui thili, kum tarākhawui thili, hishongwui mina Vareli theikahai athishurda athumna khongnaibingli Vareli makathei Mao pa chilila nathumwui missionaries pa chi chiholaga nathumna tammi. Chipa chi tamlaga ithumla achuva thāda ningshilāk kahai. Nathumna tamkhamiwui vang eina, nathumwui mangāwui vang eina, ithumla Vare hi khipākhala, Jishu Khrista hi khipākhala kajipa chi theilaga awui shura. Nathumwui phaikar hi arui tangda ithum hi yangda lei kho. Nathumna kachat, kachatli ithumla yanglaga zatda khaleina. Aja awo ayiwui tradition sālala, nathumna arui sāda khalei, iramshongla sāya. But sāsālala preserve kasā hi nathum thāda masāthuda, aruiva hili rimeida ungchanghai sākha, ithumla chi tamlaga iramshongla awo ayiwui culture, tradition pa chi mamalairanglaga khuihai sākha kayākha mathānikhala chang da i khui. Aruila mahuinamana, ungluilaga tamlui, tammi, mifura, chi tamlaga Tangkhul thāda nathumna phaikar chi mashungakha, ithumla phaikar chi mashungra. Phaikar hi mamuialu kajipa chi ina yaron ngalānaobingli, yaruili ina hāngkhangaina. Nathumwui khamashungpa chi zathaiakha, Naga yur katonga hi nathumwui thāda khamashungli ithumla shurra kajipa chi ina hāngngai. Aja Luira Phanit kaji atam hi ina hiwui maramliya mahānglala ithum theisera. Athā yaoki kaji atam rāhaira. Ngasāmlaga ithumna lui mahatlaga, shailaga, ringphālāk eina phanit hi thāda ringkaphā atam chila kuphaira. Aruiva hanluilaga shainruru katā atam rāhaira. Hard work pa hi darkar sāluihaira. Aruina ithumna shairunrui matā ngasakakha, zingkum chi kakupli khi shailuira, khi hatluira, chi maleiluimara, athā masangphangluimara. Chiwui vang eina phanit pa hi kupkhaleolaga ithumva hanlaga kazik, chila, nathumla chithāda hāngda. Kazik shong. Arui hi kahor atam dala. Phanit hina, phanit hi horkahai hi, hiwui thiliva thāda zimik hi mathang mathang tāshungra. Meaning ithum hi ot kasā atam, kachot atam, shairunru shokki kaji atam chi rāluira. Rāluilaga chieina tangki kaji maningmana. But ngathor akha thuiluilaga, harvā chi khongakha, chiwui akhon chi shālaga, thuiluilaga ithumwui vang kathar atam rāluira. Chi atam chili phanitwui atam rāluira kajipa chi ithum shitsanga. Chiwui vang eina kachot atam rāhaira da ithumna shairunru mashokngaimana, i machotngaimana da kasāino da pamhaiakha, kathāda ringphāluira. Chiwui vang eina aja hi athā yaokasang atam rāhaira. Mawui lapai, chieina kheodo maize, corn lapai, khamathei lapai, athei ashirei lapai, khi khikhala thāda ithumna yaokhavai atam rāserhaira. Yaosa. But miyur akha sāda ithumna khi yaolaga ithumwui aru arabingwui vang, naobingwui vang, generations to come, ithumwui thili rāki kaji thot thotwui vang khi haimira kajipa chi phaninglaga ithum hi chiwui ot sāsa. Mi tarākhana hānghaira, aja hi khayaowui athā athishurda kahatlila chiwui mang samphangra. Nana khamathā yaohaiakha khamathā samphangra. Leikashi hormihaiakha leikashi samphangluira. Ringkaphā yaosangakha ringkaphāwui athā samphangra kajipa chi ina hāngngai. Phungcham hi kharar rarlāk kahai khu akhana kaji theihaokida naramli, Naga ngachaili most educated, most prominent scholars la shoka. Rimeithuida Doctor Horam, chiwui ming chi shālaga, Doctor Horam, Horam, Horam kaji, khi khuwui eina khala chang da khangahānli, rarmeithui kajiya khu Phungcham kajiwui einana kajipa chi theilaga ringphālāka. Nathum kachangkhat chiwui awo ayina yaosangkahai chiwui athā chi Doctor Horamna wui eina theiya. Amang maningmana naramli first MLA, Chingaiwui constituency wui first MLA Ojā Peter Phaireila hiwui eina shoka kajipa chi shālaga. Chieina police officer kahaka akha, Ojā Yangya chila. Ala hiwui khu einana jina. Nawui, nathumwui thāda ichichāwui tangtangwui aming chi ngahānlaga Yangyangwui tangna da kashā chili, oh, chi Ojā Yangyang chila hiwui einala kajipa chi sālaga ina ringphālāka. Hiwui eina Shangkahao chila, Yangkahao. Ishi Manipur Higher Education wui School Education Board wuili, Board of Secondary Education haida chang. Chiwui chairman sākasā Ojā Yangkahaola hiwui khu einana. Varena kayākha somikahaida, awo ayi atam chili athum hi mashoila Vareli shitsanglāk eina seihā sālaga, Vare, Varevara, na ishiwui khu hiwui eina mi kahaka shokngasaklu, mina theimiki kachiya mi tarākha shokngasakhaolu da awo ayibingna seihā sā mashoila sāhaida leira. Chiwui athā chi ithumwui yur, ithumwui atam chili samphanga. Teokha naoshinaobing arui matheimalapai. But aruila nathumwui ngachaili chikathā chi mi tarākha shokkapai lei. Khiwuivang eina khala jiakha, Varevarali shitsanglaga lingkat kahai, sākā kahai khupa hi Phungcham hina. Chiwui athā chi kharelila yaoshokta thāda chiwui athā chi samphanghaira. Aruila khiwuivang eina mashokluikida, chungmeida shokluira kajipa chi i shitsanga. Chieina ithumna aja 2024 wui Luitat Phanitwui atam chili seed sowing, what will you sow for your future? Future wui vang eina khi athā yaora khala kajipa chi ning chi yanglāk eina machuklaga, kaphā athā yaosangkhavai ithum sāsa. Kaphā athā yaosanghaiakha, khu hiwui eina missionaries la tarākha shokra, IAS la tarākha shokra, IPS la shokra, MCS la, MPS la, or professionals, doctors, scientists, engineers tarākha shokkapai, ojābingla, professors bingla, doctorate bingla tarākha shokkapai khu akha sāra. Athā, khi athā na yaosang, khi yaosangra khala ajawui kum hi. Chipa chi phaninglaga ithum hi mangā zatkhavai sāsa kajipa chi ina hāngngai. Mashoila ina hiwui eina hankhaung atam chili iramnaobingli hāngra. O, Phungcham kajipa chi iram shong eina makhel eina shoklaga hishong Khongdei shong Paomeiwui area li vāpamluilaga chiwui eina hili rāzanglaga Tangkhulpa hi, hiwui khu eina khu tarākha ichichāwui ramshong spread kasā, hiwui eina disperse kasā khuni chi. Chiwui khu chi vālaga ringphālāka, Varena somilāk kahai khu akha sāi. Ithumwui khu hila yangsa, khuva haklāk haklākda leida lei Maoshong hila. But ithumwui eina mi kayākha shokle matheimana. Mi akha khani kashok eina ithum hi chieina shaphaira da makhuipaimana. Yanglu, Tangkhulnaobingva Vareli shitsangkahai athishurda hotkhanāla pangshap athumwui katonga chi khuishoklaga hotnalāk eina sālaga chiwui seed, chiwui fruit pa chi shaida lei. Nathumwui arui moderators bing leida lei. Athumna vaoshoklaga kasā hila kayākha mathākhala. Iramshongla hikathā moderator bing hi leiakha chāngda khuingai. Ringphālāka, nathumwui akhon shālaga, laa kasāla nganālaga, dance kasā chila yanglaga, choreography kasāla yanglaga, Tangkhulnaobingna kasā hi tarākha mathāi. Yangda hili yaron ngalā khanini leida lei. Aja khamathā, chieina athumwui Varena somikahai hi kayākha mathākhala. Hikathā hi khuilaga na kachili vāra? Iwui phasāwui kankhana, phasāwui ringphākhavai mang eina khuirala? Varena ithumli hānga. Varena khamina ko. Varena ithumli mikahai hi, ithumli mikahai hi ithumna chipa chi mamalaipaimana. Varena mikahai hi ithumna khuilaga chishong eina ringakha, mashoila Varena ithumwui vang ning hi penkhavai mira kajipa chi ina shitsanga. Those who live in accordance with the Spirit have their minds set on what the Spirit desires. Mibing hi Varena or Spirit jiakha manglāna ningkachāngpa chili ningsanglaga zatakha Varena chibingli somiya. The mind governed by the flesh is death. Phasā eina thānlaga zatda khalei ning chibing chiva kathina kajina. Phasāwui ningkachāngli vāhaorala? Kathi pamli, kathi ramli vāhaorala? But the mind governed by the Spirit is life and peace. But nawui ning, nawui mirin hipa hi Vareli mihailaga, manglāwui, manglā eina thānmilaga zatakha kharing eina peace, chingri kahai, chingri kahaila mira. Manipurli aja yanglu. Ithumwui ngaleili chingri kahai maleithura. Yur akhana yur akhali yanglaga, yangkharinglaga, thāda rai sāda lei. Varena somikahai ishi Naga yur hiva chikathā violence li mazangluisa da ithum hi kapanglaga, ithumwui ning eina, ithumwui conscious decision eina khuilaga ithumva chili mazangmana. Zangkahaibingbingla consciously thāda recapitulate, recollect sāluilaga yanghaiakha, athumna phasāwui ningkachāng eina zatkahaina, hithāda akhana akhali mayangngailaga, akhana akhali thāda sāthatlaga, akhana akhali yangkashi sālaga, chingri kahai maleithu kaji ram makhaleiwui state sāhaira. Arui yaron ngalaobing, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯪꯊꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯣ? ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯆꯨꯝꯂꯒ ꯏꯁꯣꯔꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟ ꯐꯖꯅ future ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯀꯗꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯌꯦꯡꯁꯤ, ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯆꯨꯝꯍꯧꯁꯤ, ꯏꯁꯣꯔꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯍꯧꯁꯤ, ꯏꯁꯣꯔꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯑꯍꯤꯡꯕꯗꯨ ꯐꯪꯒꯅꯤ, ꯏꯪꯊꯕꯗꯨ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯕꯥꯏꯕꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯆꯤꯋꯨꯏ vang eina aja nathumli latluida hāngkhangaiva, Vareli mamalaiasa. Manglāna kachili nali thānzatra kajipa chi manglāli nawui ningyāng katonga chi mihaiakha nali kharing apamli ana thānmira. Phasāwui, ashiwui, aruikuiwui ningkachāng shong eina zatthuihaiakha kathi ramli vāhaora kajipa chi Bible na kahāngna. Chiwui vang eina ishi Phungchamwui mayar ngalābing, ava avābing, ramwuibing, kathānabing katongana hikathā hi ithumwui ning hi sanglaga, Varewui thānmilaga, kharing apam sāngasakhaosa, mathākhavai apam sāngasakhaosa. Hiwui eina na Tangkhulwui yurwui eina tamkhavai tarākha lei kho. Tribe yangra arui maring changda lei, Chandel shongwui tribe tarākha leida lei, Tamenglong shong tribe tarākha lei, ithum tonlāk eina leida khalei, Senapati shongla tribe tarākha lei. Nathumli yangkālaga, nathumna phaikar mashungda kazatpa chili ithumla yanglaga, ithumla shurreda zatda lei kho. Khamuili mazatasa, mashunli zatakha, khamashun hina final victory pa chi mi. Finally, mashunli zathaiakha ithumli freedom chi mi kajina. Chiwui vang eina ina nathumli akhashida chipa chi remind sāmikhangai chi iwui aja message pa hina. Ningshilāk haira, Phungcham ram hi raisangkhavai, raisangkālaga Tangkhul ngalei mang maningla, ngalei khangatei khangatei khongnai tribe bing katongali nathumli sokhami pa chi ungshungkhavai, khu akha, ram akha, tribe akha sālu kajipa chi ina seihā sāmilaga Vareli nathumli chikatngai. Varena somiranu, Lirut Phanit hi aja eina kuphaora, arui kashu khaleilaga flag dehoisting sāluihaora. But hikathā Varena khami, awui sokhami ithumli samphangkahai hi malaikhavai flag dehoist masāmana. Flag dehoist kasāpa chiva, ajawui zimikpa hiya kuphaora, but zimiksho kathar akha, kum kathar akha rāluira, next year lila ithum hili, aja kumwuilila ringphāmeilaga phanit hi rāluikhavai chi expectation, hope pa chi ithumli milaga, thāda ajawui zimiksho hi hi eina tangki kajina, phanitpa hi hi eina tangki kajina. Nathum aya akhama eina haophokta athā yaophok haora, athā chi naoda khuilaga akhamorli sanglaga phasāwui kankhana mang maningla, athā chi khamathābing chi yaolaga ithumwui ngaleili chingri kahai khuirākhavai, leikashi khuirākhavai, khamathā khuirākhavai, development khuirākhavai, chikathā athā chila yaosa. Naramwui athang hāngkahai thāda Maitonphi eina Shimreishangwui khararchan chi, as hiva leishilāk kachang da kakhui khuina, but aniva kaihaowa kaji. But kaisālala, chiwui khudam, china message mida khaleipa hiya, love, leikashi kajipa hiya long sālaga, yangkālaga, chipa chi ningchānglaga, chipa chi shusholu. Leikashipa hi leihaiakha ringphāshona. Leikashi kajipa hi leihaiakha ithumna mathang mathang thāda reisangkapai. We will always go up higher and higher if there is love. If there is love, there will be peace. If there is love, there will be development. If there is love, there is nothing we will want but peace and develop and give glory to God. Thank you. Varena somiranu, kuknalim.